Helo, su'mai? Martin dwi. Yn y fideo yma, byddwn ni'n edrych ar ddwy ferf. Mi hoffwn i a mi fedrwn i. Mi hoffwn i fyw yn Barbados a mi fedrwn i redeg marathon. Dych chi'n cofio Yn yr uned ddwetha, gwnaethon ni edrych ar mi ddylwn ni. Dych chi'n cofio sut mae'r ferf yn rhedeg? Mi ddylwn i, mi ddylet ti, mi ddylai o, mi ddylai hi, mi ddylen ni, mi ddylech chi, mi ddylen nhw. Triwch chi rwan. Mi ddylwn i. Mi ddylet ti. Mi ddylai o. Mi ddylai hi. Mi ddylen ni. Mi ddylech chi. Mi ddylen nhw. Rwan, mae mi ddylwn i, mi hoffwn i, a mi fedrwn i, ni gyd yn perthyn i'r un grŵp o ferfau. Mae ni gyd yn perthyn i'r grŵp amodol. Mae'r berfa yma i, i gyd yn gweithio yn yr un ffordd. Y cwbl sy'n rhaid i, ni, i chi wneud ydy dysgu'r terfyniadau, jyst diwedd y geiriau. Felly, rhaid i chi ddysgu un, et, i, en, ech, en. Rhain ydy diwedd y berfau. Felly, munud da chi wedi dysgu rhain, da chi'n gwybod sut mae'r amodol yn gweithio. So, unwaith eto, un, et, i, en, ech, en. Felly, beth am i ni ymarfer hoffi yn gyntaf? Os dwi'n deud fo a Sbaen, rhaid i chi ddeud, mi hoffai o fynd i Sbaen. Iawn? Nhw, Sbaen. Mi hoffen nhw fynd i Sbaen. Ni, America. Mi hoffen ni fynd i America. Ceri, Canada. Mi hoffai Ceri fynd i Ganada. Cofiwch am y treiglad meddal pan dych chi'n defnyddio'r berfa cryno. Mi hoffwn i ddarllen llyfr. Mi hoffen ni goginio cyri. Mae deud yn negyddol yn hawdd hefyd. Hoffwn i ddim mynd i Sbaen. Hoffai o ddim bwyta cig cangarŵ. Hoffen ni ddim byw yn Barbados. Cofiwch bod gennoch chi opsiwn i wneud hyn mewn ffordd arall. Yn lle deud mi hoffwn i, dach chi'n medru deud mi faswn i'n hoffi mynd i Ffrainc. Mi fasen nhw'n hoffi bwyta cyri. Y tro yma, dach chi'n defnyddio'r ffurf hir yn lle'r ffurf byr. A dych chi'n defnyddio'r ferf ferf enw bod. Does dim rhaid i chi dreiglo'r ferf y tro yma. Mi fasen nhw'n hoffi bwyta cyri. Does dim rhaid i chi dreiglo bwyta. Dych chi ddim yn gwneud. Dych chi ddim yn treiglo bwyta. Felly, gan bod chi'n gwybod sut mae mi ddylwn i a mi hoffwn i yn gweithio, dych chi rwan yn gwybod sut i ddefnyddio mi fedrwn i. Fel, Mi fedrwn ni redeg marathon. Mi fedren ni newid olwyn car. Beth am i chi drio rwan? Dwi'n deud ni a marathon, a dych chi'n deud mi fedre ni redre, redeg marathon. Barod? Iawn. Nhw, rhedeg marathon. Mi fedren nhw redeg marathon. Hi, newid olwyn car. Mi fedrai hi newid olwyn car. Chi, coginio swpar i ddeg. Mi fedrech chi goginio swpar i ddeg. Efo'r negyddol, da ni'n deud, fedrwn ni ddim pobi cacen. Cofiwch, dych chi ddim eisiau treiglo. Yn olaf, beth am i ni ymarfer y negyddol? Dwi'n deud ti a pobi cacen, Da chi'n deud, fedre ti ddim pobi cacen. Barod? Ti, pobi cacen. Fedre ti ddim pobi cacen. Fi, nofio can metr. Fedrwn i ddim nofio can metr. Nhw, chwarae ukulele. Fedren nhw ddim chwarae ukulele.